Jungs, es isch so wit im Fall. Es isch jetz 10:45, Ziischti Morge, und die neue Kartene si für alli Call of Duty Elite Premium Mitglieder jetz verfügbar. Das Zeug kann abegladen werden, grad direkt im Menü, wie ihr gseh heit, bi Store oder halt, wie es da auf Deutsch auch immer heisst, nach neu stehen, könnt ihr dort reingehen und euch die Karten holen. Ich habe noch schnell hier Bedingungen und so angeschaut und es geht dort nur darum, dass man sie nicht einfach willkürlich irgendjemand her kann kopieren, aber es steht nichts davon, was passiert, wenn man irgendwie den Elite-Account kündet oder ja. Egal, ich würde sagen, zieht euch das Zeug ab, die, die Elite Premium haben. Ich werde heute im Verlauf vom Tag sicher noch ein paar Videos, sicher eins von beiden Maps zeigen, vielleicht auch ein paar Tipps und Tricks. Und ja, dann kann's losgehen, vielleicht bis heute Abend. Ich wünsche euch auf jeden Fall einen schönen Tag. Und man sieht sich. Macht's gut.